Yietv diuc nduov laengz zingh taux mienh muoz-doic, yaac jangx taux nduov mbuo jiex dauh ih hnoi buatc maaih deix yiem naaiv, maaih deix se maaih baengc dangx mv taux. Nor jiex ndaangc mbuo oix taan Tin-Hungh nyei waac tov daux gaux bun Singx Lingh dorh mbuo oc. O Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz zingh meih ih hnoi bun yie maaih qangx souv jienv naaiv, maaih maengc ziangh jienv nyei, yiem Ziouv nza'hmien dorh nyei nzuih daaih taan Ziouv nyei waac bun Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv nyungc laangc, jiu-baang cingx jienv hnamv, tengx jienv mangc, tengx jienv dorh daaih longc. Ih hnoi tov Zaangc Diex Ziouv Yesu bun Singx Lingh dorh jauv hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic nduov, meih mbuo mangc taux wuov jiex buatc aengx benx sieqv dorn naaic yiem mv heuc mbuo mangc gaax zieqv gaax haaix dauh yiem mv gorngv, mv baac gorngv taux gorngv zorng-zuqv nyei jauv mbuo buatc nyaanh baeqc nzengc zinh ndaangc. Mbuo buatc zorng-zuqv nzueic nyei jauv. M'jangc dorn mbuo buatc nyei jienv taaih longx nyei hnangv ih hnoi nor buatc. Ih hnoi nyei hoc-dauh zien-zien mv yiemc mv deix Ging-Sou naaiv. Zungv zuqc dorh daaih nduov an naaiv nduov leiz-baaix dorngh yiem daaih naaiv zunh taux bun mienh muoz-doic taux jienv taan jienv muangx tengx jienv zaah mangc. Benx zuqc yie mangc buatc dauh dauh norm-norm leiz-baaix mienh muoz-doic jiu-baang doic zorng-zuqv nyei jauv puix Tin-Hungh haic, yiem Tin-Hungh nza'hmien gengh nduov fu-sux Tin-Hungh yaac tongx ninh dongh Tin-Hungh. Hnangv nor buatc mienh muoz-doic zorng-zuqv nyei jauv zungv mv zuqc daaih gorngv, mv baac mbenc daaih se daaih gorngv aqv. Jiex ndaangc nduov oix gorngv taux naaic ziangh hoc yie oix bun mbuo mangc mienh norm fangx gorngv m'jangc dorn sieqv dorn norm zuqv oc. Mv zeiz gorngv naaiv aqv hoic mienh muoz-doic zuqc hnangv nor hnangv nor fangx nor zorng jienv qaa qaa daaih mv zeiz. Hoc-dauh se gorngv taux gorngv zorng nzueic weic Ziouv Yesu, zorng nzueic weic Yesu. Janx-Meigaa nyei waac nor, ninh gorngv dressing up nice for Christ. Ih hnoi nduov mienh lunx mienh nduov maiv haih mienh waac mienh maiv haih ziex dauh cuotv nyei njiec dauh hnangv baeqc nduov liuz ninh fatv nyei. Zoux gong kouv deix ih hnoi caux yie mbuo nyaam ninh mv haih muangx nduov mienh waac mbu'ziex. Mv baac nqa'haav hingv naaiv 10 baav 20 hnyangx jiex ninh mv haih gorngv oc, yie haiz muangx mienh waac zuqc doz ninh mv haih gorngv. Hnangv nor ih hnoi naaiv mbuo gorngv taux gorngv zorng-zuqv nyei jauv, dressing up nice for Christ. Mbuo zorng-zuqv nyei jauv naaiv mbuo mbu'ziex dauh mbuo haiz maiv nangc oix zorng-zuqv, ih ganh yaac mv oix zorng-zuqv. Yie nzunc baav lamh daaih zoux leiz-baaix ziangh hoc norm sieqv dorn mbuox yie, zorng nzunc mbenc nor zoux leiz-baaix zuqv jienv mienh loh, yie gorngv ninh zorng jienv haiz maiv benx yiem nyei, gorngv zien nyei, zueiz jienv mangc TV yaac haiz maiv benx yiem, mbuo haiz zorpc qorv mbuo zorng jienv haiz hnangv zanc naaic haiz jangx nduov maaih ga'naaiv mv benx yiem. Gorngv se zien nyei mienh muoz-doic, yie mv hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic haaix dauh nduov haaix zanc oix zorng jienv nyei, jienv taaih zueiz jienv biauv fai m'sieqv dorn haaix zanc baac zuqv ga'bongv jienv longx-longx nyei zueiz jienv zorng jienv, haaix jangx bieqc winh biux nyei ziangh hoc nor, oix nyei biauv zueiz jienv mbuo nyei biauv fai maiv nangc maaih zeiz. Yie ganh yie ganh mv oix yaac haaix zanc zuqv mau nyei lui-houx bieqc nyei, nduov houx heng nyei, kuh yiem nyei, longx-longx zoux zuqv jienv nduov boxer hnangv, mv zeiz gengh nangv jiex mbiaauc mv lorqc, mbu'ndongx hoc nangv nyei wuov, oix hnangv nor kuh yiem nyei. Mv baac weic haaix diuc mbuo mv kangv zorng-zuqv, weic zuqc mbuo haiz maiv nangc feel comfortable daaih mv nangc. Yie oix gorngv taux gorngv zorng-zuqv nyei jauv longc jienv yiem Ziouv Yesu nza'hmien nyei fai mv longc jienv. Hnangv yie jangx nyei zinh ndaangc gaengh gorngv se gorngv mienh muoz-doic baac zorng-zuqv puix Tin-Hungh nyei jauv gengh baac longc jienv haic, baac yiem naaiv buatc mbuo gengh tongx ninh naaiv nduov Tin-Hungh nyei jauv. Zorng-zuqv yiem maaih i buo nyungc oix gorngv taux mienh muoz-doic. Mbuo bun mienh muoz-doic tengx jienv hnamv, tengx jienv zaah mangc oc, tengx jienv, naaiv mv zeiz gorngv dorh daaih njaaux mienh muoz-doic, mv baac dorh daaih tengx jienv hnamv mangc gaax mbuo, dorh mbuo mingh funx mangc gaax mbuo longc jienv fai mv longc jienv yiem mbuo maengc zeiv. Zorng-zuqv yiem fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, longc jienv maaih eix leiz bun taux Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo haiz nzunc baav Tin-Hungh mangc mv guangc hnangv yie lorqc gorngv mbuo fih nyaah fai gorngv mbuo mienh muoz-doic nor, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Mbuo mv buatc Tin-Hungh, mv buatc ninh gorngv zingh ziangh maengh maengx fai ziangh daaih hnangv nor mbuo mv buatc. Mv baac mbuo buatc daaih wuov jiex jauv mbuo zungv ganh mbuo daaih mbuo zungv haiz sin, mingh sic jorm, mingh sic namx, haiz maaih maaih mba'mbiex nyei. Weic haaix diuc? Tin-Hungh zungv haih zorqv mbuo nyei ziangh maengc, zorqv mbuo nyei lingh wuonh duqv njiec duqv nyuoqc duqv. Mv baac dangh wuov ninh bun deix gec hnangv gorngv mbuo zuqc mv zorqv dorngc ninh mv zorqv mbuo, mv baac mbuo zungv ga'ndiev gamh nziex nyei aqv. Weic zuqc mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh. Mv baac Saadaan ninh gamh nziex Tin-Hungh se zinx nyanc nyanc nyei, mbuo haaix dauh se zinx nyanc nyanc weic Tin-Hungh jiex? Mv maaih haaix dauh se zinx nyanc nyanc weic Tin-Hungh jiex. Yie sienx gorngv yie ganh yaac mv se zinx nyanc nyanc weic Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv, weic zuqc mbuo mangc mv buatc. Hnangv nor mbuo ganh naaic gaax, zorng-zuqv nyei jauv mbuo longc jienv nyei fai? Tin-Hungh mangc, deix mienh hnangv zorng-zuqv nyei jauv bun yie weic hnangv nor longc jienv nyei fai? Yiem nduov Loz Ging-Sou nyei seix zeiv ziangh hoc, yiem Mose seix zeiv ziangh hoc, nduov zorng-zuqv nyei jauv mbuo mangc. Zorng-zuqv nyei jauv longc jienv bun taux Ziouv Tin-Hungh, ninh cingx daaih mbuox Mose, Tutv nqoi meih nyei heh. Dongh Mose yiem He^letv Mbong nyei ziangh hoc, cuotv yiem naaiv cuotv I^yipv Sou da'3 zaang da'5 yiemc. Mbuo koi mangc duqv yie mv doqc, mv baac yie bun mbuo mangc. Wuov norm hnoi Mose yiem I^yipv cuotv mingh, ninh mingh caux ninh ong-daa yiem, ninh ong-daa zaah zorqv ninh mingh zoux goux yungh mienh mingh. Dongh heuc ninh mingh nduov goux yungh nor, ninh faaux taux norm mbong, Helotv Mbong naaic Tin-Hungh. Mingh taux wuov maaih norm hnoi buatc douz ziex ndiangx-gorn nyei, ndiangx-fomv nyei. Ging-Sou gorngv ziex ndiangx-fomv nyei, yaac buatc norm yaac longx nyei, yaac buatc maiv ziex douz, yaac buatc maaih douz nyei mbiaangx-mbiaangx nyei, yaac buatc maiv ziex diuh ndiangx nyei. Maiv deix fungc haic nyei, mangc fatv deix. Haiz maaih gouv qiex gorngv mbuox Mose, tutv nqoi heh, meih mv duqv daaih naaiv fatv naaiv dorngx nyei, naaiv cing-nzengc nyei dorngx, mv nyei dorngx. Mose daaih tutv nqoi heh, yiem Tin-Hungh daaih mbuox ninh, weic haaix diuc longc jienv heuc Mose tutv nqoi heh? Benx zuqc Tin-Hungh mangc longc jienv nyei jauv, zorng-zuqv nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv, yiem ninh nza'hmien Tin-Hungh daaih mbuox Mose tutv nqoi heh. Hnangv gorngv ninh norm ziangh hoc Mose gorngv, Aa, yie dapc yie mv oix tutv lorqc, ninh bieiv laaix haic, njimv camv, ndiangx-gorn camv haic. Mbuo hnamv daaih maaih cuotv bun Mose fai? Fai Tin-Hungh oix mbuox Mose fai? Yie hnamv daaih norm ziangh hoc mbuo ganh hnamv nor, mbuo hnamv gorngv meih sangx yietc nyungc cuotv mingh, meih nyei gong-mienh fai meih nyei wuov bou mv tengx meih zoux gong nor, dauh gong-mienh maaih liouh lauh nyei fai? Corc bun ninh wuov zoux gong nyei fai? Mbuo hnamv norm dorngx oc, mbuo yiem oc, mbuo gorngv mi'aqv, mbuo gorngv taux yiem nduov Tin-Hungh gorngv heuc Mose tutv nqoi heh. Yiem Mose weic zuqc naaic Tin-Hungh buatc longc jienv taux zorng-zuqv nyei jauv. Mv gunv yiem mba'biei mingh taux yiem za'ndoqc ndiev, zaux ndiev mingh, zorng-zuqv nyei jauv. Yiem cuotv I^yipv mv buonv mv deix norm ba'laqc ndaauv haic mbuo mv doqc, mv baac yie gorngv bun mbuo muangx. Yiem cuotv I^yipv nyei nduov sou fai Exodus, yiem naaiv 39 zaang, yiem da'yietv yiemc taux 31 yiemc. Exodus chapter 39, number 1, verse, chapter, verse 1 to 31. That's a long reading, so I'm not gonna read the whole chapter all. Yie mv doqc bun mbuo muangx, mv baac yie gorngv taux gorngv, wuov norm ziangh hoc ninh mbuo maaih ndopv-liuh. Mose mbuo maaih gomv ziangx ndopv-liuh daaih bun wuov I^saa^laa^en Mienh wuov zunh wuov yiem gapv zunv doic fu-sux Tin-Hungh. Wuov norm ziangh hoc cuotv Tin-Hungh nyei mbuox heuc Ye^ho^waa. Ninh jienv Sinaai Mbong wuov nangc go. Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox wuov ninh mbuo maaih wuov norm ziangh hoc mingh jiez gorn liepc daaih maaih ninh gorngv heuc Greece, fai mbuo nyei gorngv heuc zunh douz sai gorngv mv zeiz nyei, heuc yaac sai mienh, loz jiex zoux heuc sai mienh. Hnangv nor mbuo zinh ndaangc mbuo buoqc zaangc mienv nyei ziangh hoc, sienx mienv ziangh hoc, mbuo buatc mbuo mienh zorng daaih hnangv zoux sai mienh zorng daaih, zorng hnangv gu'nguaaz muoc ndongc jienv wuov. Maaih gu'nguaaz ndongc jienv, ndongc jienv muoc, m'jangc dorn ndongc jienv muoc, ndongc jienv gu'nguaaz muoc maaih jienv jingh ngou lo haaix. Ih zanc wuov maaih mienh nzuonx seix zoux mienv lo haaix, mbuo yaac zorng zuqv jienv zoux sai zoux doqc nor, mv duqv doqc yaac maiv junh, gorngv zoux sai zoux doqc mienh zorng zuqv jienv deix jauv. Ei mv deix eix leiz daaih mbuo mienh nzipc mv norm jauv daaih zorng zuqv nyei jauv hnangv nor yaac zuqc mv nzengc lorqc, maiv zuqc. Wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh mbuox Mose mbuo, meih oix zuqc lorz maaih fingx mui, jangx gorngv qangx fingx mui, maaih wuov buo dauh longx nyei zaangc, daaih oix zuqc hnangv nor zoux zorng zoux lunh lui-houx bun naaiv ninh mbuo sai mienh zuqv lengc jeiv nyei weic bun yie. Mv zeiz weic bun mbuo I^saa^laa^en mienh, mv baac weic bun Ziouv Tin-Hungh ganh. Maaih njang-laangc hnangv nor daaih, yie mv doqc bun mbuo muangx naaiv jienv camv haic mv deix Ging-Sou naaiv. Gorngv taux gorngv oix zuqc maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc, maaih jiem longc jiem longc nyaanh longc haaix nyungc zoux daaih zorng zuqv nyei jauv, maaih sai jaav, maaih wuov sin, maaih haaix nyungc hiuv duqv lomh lui-houx yiem m'nqorngv mba'biei naaic mingh taux ndiev zaux naaic, ninh maaih detail longx nyei, maiv yietc nyungc mbuo zoux nduov bungx piatv ndortv mv duqv. Mbuo buatc mv deix Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux longc jienv ndongc haaix. Tin-Hungh se daaih bun nduov loz-hnoi nyei Ging-Sou gorngv nduov bun leiz cuotv daaih gorngv mbuox Mose mbuo, mbuox lorz mienh daaih zoux daaih bun Aalon. Aalon se Mose nyei gorx. Aalon nyei douc zong douc fu'jueiv la'haaix yaac zoux nduov Tin-Hungh nyei lengc jeiv mbuo taan Tin-Hungh zoux Tin-Hungh gong nyei mienh mbuo zorng zuqv nyei jauv lengc jeiv oix bun taux mangc taux norm dorngx nyei aqv. Tin-Hungh baac baac longc jienv gorngv oix zuqc bun nduov daaih fu-sux yie ziangh hoc, daaih nitv fatv yie douc nyei waac nyei ziangh hoc nyei mienh oix bun ninh mangc buatc lengc jeiv, bun mienh, bun I^saa^laa^en Mienh mangc duqv buatc gorngv mv dauh naaiv Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, tengx Tin-Hungh taan waac nyei mienh, div Tin-Hungh gorngv waac nyei mienh, zorng zuqv nyei jauv. Mbuo mangc ninh yie, yie ninh gorngv Tin-Hungh buatc taux zorng zuqv nyei jauv longc jienv bun ninh. Hnangv Tin-Hungh gorngv, yie mv gunv mbuo hnangv zuqv baac mv zuqv, yie baac lui dangh jaang tank top nyei baac daaih zoux leiz-baaix, yie mv gunv mbuo. Yie mv gunv meih lengc jeiv youc mbuo hnangv. Mv baac Tin-Hungh ninh mv gorngv naaiv, mv deix Ging-Sou naaiv se ndaangc loz-hnoi ninh mv gorngv taux naaiv. Naaiv se gorngv taux loz-hnoi Ging-Sou, gorngv naaiv mv zeiz loz Ging-Sou nyei, ih zanc mbuo yiem siang Ging-Sou nyei leiz-latc. Aa, daaih mbuo mangc gorngv jienv deix oc. Hnangv nor Tin-Hungh baac longc jienv nyei, yiem loz nyei mv baac baac longc jienv nyei, zorng zuqv nyei jauv bun taux ninh longc jienv nyei hnangv nor. Liuz jangx wuov deix naaic mbuo gorngv taux gorngv detail camv nyei, mbuo zuqc doqc mangc. Gorngv taux gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux lui-houx, maaih haaix nyungc biouv, maaih haaix norm dorngx nyei jauv lui-houx zoux bun sai mienh. Mbuo ih jaax mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo dauh dauh yaac benx sai mienh. Yiem Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih daic liuz, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Wuov kuaaiv mbaeqc gaengh ndie, dongh zinh ndaangc gorngv cing-nzengc zoix cing-nzengc kuaaiv mbaeqc gaengh ndie bungx nqoi mi'aqv. Mbuo mv maaih i qongx aqv, maaih yietc qongx hnangv ih zanc naaiv. Hnangv nor mbuo m'jangc m'sieqv gox lunx lomh nzoih benx sai mienh, mv zuqc zuqv jienv wuov deix lui-houx bieqc lengc jeiv nyei mingh baamh Tin-Hungh, mv zuqc hnangv naaic. Mv zuqc hnangv naaic. Hnangv nor mbuo zorng-zuqv nyei jauv mbuo mv zuqc hnangv wuov nor, mbuo maaih detail zoux daaih zuqv jienv feiv daaih feiv nyei, mbapv ziec nyei souv jienv hnangv maaih nyienh, mv zuqc hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh ninh mv zeiz gorngv, Ov, yie meih oix zuqv mv zuqv, baac ninh mv gorngv, baac ninh mangc taux bun Tin-Hungh maaih njang-laangc nyei jauv. Yiem Leviticus fai yiem Levi Sou, yiem da'8 zaang da'5 yiemc lorz da'9 yiemc, ninh mv baac hnangv nor gorngv taux mienh muoz-doic aqv. Gorngv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh hatc taux domh sai mienh oix zuqc zorng-zuqv nyei jauv. Mienh muoz-doic, ih zanc yie gorngv baac mbuo dauh dauh benx sai mienh, benx domh sai mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zorng-zuqv nyei jauv, mbuo tengx, mbuo maaih sipv taan Tin-Hungh nyei waac, mbuo maaih sipv tiqv caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo dauh dauh benx sai mienh. Hnangv nor Tin-Hungh buatc mbuo zorng-zuqv nyei jauv puix Tin-Hungh fai mv puix, mbuo daaih buangh ninh nyei ziangh hoc. Yiem naaic ninh gorngv taux mbuo zorng-zuqv nyei jauv zuqc hnangv haaix nor zorng-zuqv. Ninh gorngv heuc mbuo, mbuox Aalon mbuo zuqc nzaaux nzengc sin. Mbuox Mose dorh meih nyei gorx mbuo daaih nzaaux nzengc sin, zuqv jienv lungh wuov, ninh mbuo se jangx lemc jeiv nyei zoux nyei lui-houx daaih bun ninh zuqv jienv. Mienh muoz-doic, mbuo buatc Baptist nyei mienh, dieh nyungc lui nyei mienh, faaux daaih taan Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqv domh lui mv baac aengx maaih diuh ga'naaiv gorngv buix jienv, kuangx jienv m'jaang, mv kuangx jienv m'jaang, kuangx jienv jaang. Mbuo buatc mbuo zorng-zuqv jienv dieh nyungc lui. Maaih deix fai zuqv jienv lui-ndaauv faaux daaih taan Tin-Hungh nyei waac, mv baac mbuo yiem naaiv Giduc jiu-baang nyei mbuo mv maaih hnangv nor. Mbuo mv hnangv nor zorng-zuqv. Mv baac hnangv nor zorng-zuqv hnangv nor yaac baac maiv dorngc Tin-Hungh. Mv baac mbuo nduov, mbuo yiem mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv nor nduov mbuo buatc zorng-zuqv jauv longc jienv, nduov lengc jeiv tengx Tin-Hungh taan waac nyei mienh. Yiem naaic hnangv nor zoux domh sai mienh, hnangv nor mbuo gorngv mbuo lomh nzoih benx domh sai mienh. Cuotv I^yipv Sou fai Exodus yiem naaiv 19 zaang da'10 yiemc lorz 11 yiemc. Ziouv Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx oix zuqc zoux nzengc ganh nyei lui-houx, yaac oix zuqc bun ganh cing-nzengc weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ganh oix njiec daaih buangh ninh nyei baeqc fingx. Mienh muoz-doic, ih zanc, ih jaax hnoi mbuo yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx fih hnangv. Ziouv Tin-Hungh ninh oix njiec daaih buangh I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc, yie jangx zuqc, yie gorngv camv nzunc aqv, zinh ndaangc yie mbuo fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, yiem yie mbuo heuc Gangx Baac Laangz mingh wuov jiex Meiv Saax go nyei, mingh Bang Saax go nyei, zengv go nyei, niouv lotv mingh mv baac gorngv ih zanc mv baac mv go lorqc, zinh ndaangc nor yaac jauv nor daaih yietc hnoi muangx mingh mv taux lorqc. Hungh diex bun waac daaih gorngv, Janx-Taiv hungh diex nyei hmuangv doic daaih mangc nqorngv zaangc mienh. O, bun jiex laangc mbuo haaix nyungc gaengh taux ziangh hoc mbuo mienh, yie mbuo mouz hnoi mouz zanc yie mbuo hungh diex nyei, Janx-Taiv hungh diex yie mbuo mingh nduov Meiv Bang Saax, mbuo mienh baeqc fingx haaix dauh eix duqv daaih mangc yie mbuo muangx haiz jiex ndaangc yie mbuo norm, yie mbuo haaix nyungc naaic bun daaih zorng mbenc heuc yie mbuo zuqc hnangv nor baaux peng saax, hnangv nor souv, hnangv nor zorng-zuqv. Yie mv maaih yie mbuo nyei lui-houx, yie zorqv nyei daeng zuqv jienv daaih kuotv jienv ndau mingh oc, kuotv korv-norm naaic. Zuqv jienv gu'nguaaz daaih mbienv nzuonx daaih njuonc njiec mingh daaih buatc hnangv qiemx ndie ndopv nor yaac daaih zuqc zuqv leiz zuqv jienv taux cing-mborqc ndiev mingh daaih maiv duqv lui daaih deix, houx dorh deix mv hiuv maaih daaih sorngc-sorngc nyei daaih caux jienv mingh. A'kaav zuqv a'kaav nyei mienh zuqv mienh nyei zorng jienv mingh zipv hungh nor. Mbuo buatc mbuo hungh daaih, jaax-li-sorqv njiec mbuo laangz lengc jeiv mbuo daaih daengx domh yotv mi'aqv nyei, yiem nqorngv taux ndiev mbiaec biei taux ndiev zaux daaih domh yotv nzengc mi'aqv. Mbuo mienh juv haaix nyungc mbuo yaac daaih mv bun jiex jauv jiex daaih nyungc-nyungc mbuo mbenc zung zoux longx. Hnangv nor mienh muoz-doic aac, mbuo buatc hungh daaih ziangh hoc ninh mbuo zungv oix mbuo ndongc naaiv. Mbuo ganh yaac zungv ninh mbuo mv hingh maav mbuo, mv baac mbuo ganh zungv oix ndongc naaiv zorng dongh weic mbuo nyei hungh, weic dauh Janx-Taiv hungh. Hnangv nor ih jaax mbuo nyei Tin-Hungh mv norm ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, caux mbuo yiem naaiv, mbuo zorng-zuqv puix Tin-Hungh. Zorng mbuo nyei hnyouv da'yietv, da'nyeic zorng mbuo nyei beih da'weic Tin-Hungh. Hnangv nor gorngv ih jaax hnoi mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo mangc da'nyeic, maaih eix leiz bun taux dieh dauh mienh. Mbuo zorng-zuqv nyei jauv mbuo maaih leiz mbuo taux Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh, mbuo taux Tin-Hungh nyei Zaangc Diex, mbuo taux mbuo Ziouv Yesu mbuo gorngv mi'aqv. Hnangv nor Tin-Hungh dau oix mbuo, mbuo buatc mbuo zorng-zuqv nyei jauv, lengc jeiv taan Tin-Hungh nyei mienh, taan Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Maaih deix bun taux dieh dauh, maaih eix leiz bun taux dieh dauh mienh nyei fai? Mbuo zorng-zuqv nyei jauv maaih eix leiz bun taux dieh dauh mienh nyei fai? Nyungc zeiv, mienh cingv mbuo mingh zoux cing-jaa, nyanc ba'zunc fai zoux cing-jaa fai zoux hnangv nor baac, mingh biopv sei nyei yinh, buangh zoux hlo nyei mienh fai mingh buangh zoux gong-ziouv, hnangv oix hnangv mbuo hnangv haaix nor zorng. Maaih deix mienh gorngv, yie mv care lorqc, zorng-zuqv nyei jauv Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh mv gorngv taux heuc mbuo zorng-zuqv nyei jauv, corc gorngv heuc mbuo mv duqv ba'laqc zorng jiex ndaangc daaih bun yuoqc mienh nyei m'zing. Mv nyungc mv deix naaiv yie mv zuqc nyungc oix hnangv nor zorng duqv nyei. Ging-Sou zien nyei, Ging-Sou ninh mv gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zorng haaix, mv baac gorngv taux lengc jeiv nyei nduov yiem mbuo hnyouv nyei jauv. Mbuo ganh zorqv daaih hnamv mangc gaax. Yie jangx zuqc mienh muoz-doic, jiex daaih lauh deix zengv camv yangh aqv. Maaih norm mbatv zuqc naaiv mienh cingv dauh, cingv mbuo Portland mienh, yie naaiv Portland mienh zoux cing-jaa, fiev ga'ndiev fiev jienv heuc zorng-zuqv huix duqv bieqc yunh nyei, yinh nyei lui-houx nor. Mv baac maaih dauh mbuo nyei mienh muoz-doic, mv gorngv mbuox, zuqv jienv wuov mbu'njormh nyei houx-mau wuov nyei, zuqv jienv mbu'njormh nyei houx-mau nzueic nyei, nzueic nyei. Ei mbuo deic-bung nor, mbuo buatc naaic gengh yietv horngh nyei lui-houx aqv. Mv baac yiem naaiv deic-bung nor mbuo mangc daaih mbuo mienh buatc maiv nangc puix mbuo ziex bieqc ndaangc yinh nyei, mbuo cing-jaa yinh nyei, zuqv jienv houx-mau. Nduov nor mbuo lorqc zuqv nyungc houx wuov, exercise haaix mau, mau jorm nyei wuov, zuqv jienv naaic mingh mbuo cing-jaa yinh. Liuz nor yie hnamv daaih, mbuo haiz mbuo ganh haiz hnangv nor puix nyei fai? Mbuo gorngv daaih gorngv, mbuo mingh zoux cing-jaa yinh ziangh hoc mbuo zungv zorng-zuqv ndongc naaiv longx, nyatv jienv taaih, zoux jienv ziex nyungc nor haiz mbuo zorng-zuqv dem yotv mi'aqv nyei aqv. Jangx sieqv zorng nzoih nimc njaaux njaaux nyei, haaix mingh, mbuo mingh nyei ziangh hoc mbuo haiz hnangv nor. Liuz mbuo mingh buangh nduov biopv sei ziangh hoc mienh muoz-doic bieqc mingh mbuo mienh nzuonx seix ziangh hoc mbuo mingh zoux taux biopv sei ziangh hoc mbuo buatc hnangv nor, mbuo zorng-zuqv hnangv nor. Zuqv liuz daaih guaax hnangv fai? Tin-Hungh huv nzengc feix feiv nyei bieqc cuotv tong nzengc, souv jienv wuov mv geh mv sic fai? Souv jienv m'jangc dorn mangc jienv la'kuotv nyei, mv zuqc maiv jieqv, souv jienv wuov, mbuo haih puix. Naaiv se gorngv taux gorngv mbuo tongx nimc Ziouv nyei fai? Mbuo tongx nimc siang-laangh siang-mbuangz nyei fai? Mbuo zorng-zuqv nyei jauv, mbuo duqv ndongc naaiv nyei aqv. Liuz, hnangv gorngv mbuo mingh buangh dongh Ziouv nyei, mbuo mingh buangh zoux hlo nyei mienh nyei maah. Buangh taux hnangv gorngv beiv taux gorngv ih zanc naaiv เจ้าชีวิต ninh mbuo nyei ประธานาธิบดี daaih ndau nor, Joe Biden mbuo daaih ndau nor mbuo nor, yie mbuo caux jienv yie mbuo David Bay dorh luangh beng mingh buangh yie mbuo mingh duqv maengx, mingh mangc nzunc George Bush daaih. O, buatc naaiv deic-bung ganh nyungc nyei zorng-zuqv nyei jauv mingh zipv hungh naaic. Mv duqv ninh mbuo baac baac ninh mbuo zoux baamz naaic mv hiuv duqv. Zuqv jienv haaix nangv lo haaix maaih deix naaic daaih lui mv zuqv sin zaangc maaih biei zuqv hnangv mingh nor, mv baac daaih souv jienv nor waix waix wuov, o, baac souv zoux wuov. O, hnangv mbuo deic-bung nor mienh muoz-doic aac, dangh luonv song horc zorqv dapv loh nzengc mi'aqv deix naaic. Mv baac naaiv deic-bung ninh mbuo bungx nqoi deic-bung ninh mbuo mv gunv meih, yiem ninh mbuo hnangv nor zorng-zuqv. Mv baac mbuo hnangv gorngv yietc dauh hungh fai yietc dauh zoux hlo mienh cingv mbuo heuc mbuo, o, ih hnoi fu'nyaah naaic njang hnoi daaih buangh yie oc, yie caux meih caangh laangh fai maaih hnangv nor. Ih gaav fu'nyaah zorng-zuqv jauv longx zuqv mienh nyei aqv. Ninh mv lorqc maaih zorqv wuov maengx hornc hieqv hornc lui-houx nduov ga'naaiv deix zuqv jienv yietc jorqv longx jienv dengh hutv haaix mingh buangh naaic, yie hnamv daaih ninh mv benx zoux naaic, mv baac ninh hnamv daaih zorng-zuqv longx zuqv. Yie ganh yaac fih hnangv, yie ndaaih hnamv nor zuqv jienv mingh buangh ninh aqv. Mbuo nyei zoux hlo mienh mbuo zungv buangh duqv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh ndongc haaix mienh muoz-doic aac, mbuo mangc mv buatc mbuo mv gamh nziex mbuo zorng-zuqv hnangv nor. Fai mbuo mingh buangh mbuo nyei gong-ziouv, maaih norm gong interview mbuo gorngv, o, Scott, yie hnoi daaih interview yie oc gong. Yie oix zuqc hnangv nor zorng-zuqv nyei aqv. Cingx daaih yie mingh hoqc job club nyei ziangh hoc, janx njaaux gorngv hnangv nor gong zoux. Gorngv yie gorngv ninh, o, yie gorngv taux gong daaih maiv lui-houx zuqv, maiv maaih nyaanh maaiz สากล lui-houx gorngv, Goodwill maaih, yie mingh muoz-doic maaiz zuqv jienv duqv mingh. Mv jaaix nor gorngv zorng-zuqv jienv mingh weic mbuo nyei gong. Hnangv nor mienh muoz-doic aac, ninh mv jaaix jiex ndaangc mbuo maiv haih force mv zuqv nyungc mv zeiz. Hnangv nor mbuo buangh gong-ziouv daaih bieqc heh ndaetv njapv hnangv mbuo deic-bung nor, zuqv jienv houx pietv piatv nyei, zuqv liuz dangh jaang mingh hnangv nor, meih mangc norm gong longx nyei, nyaanh longx nyei nor, meih hnamv daaih haih duqv norm gong nyei fai? Longx mv longx jangx gorngv, o, bieqc daaih, ninh yaac mv heuc meih zueiz nzengc gorngv, ih hnoi nyei naaiv kopv yie suiv mienh oc nyei fai, zuqc baav haic hnangv nor. Meih se piatv gu'kuotv hnangv ninh nyei form zungv ninh mbatc faaux tov nyei fai? Cong zuqc gorngv bieqc hnangv mbuo daaih morngx muonc nyei fai, mbuo zungv hiuv. Baamh mienh mangc mbuo zorng zuqv nyei jauv fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo longc jienv fai mbuo daaih zorng zuqv nyei jauv yiem weic mbuo affect mbuo dieh dauh nyei. Gorngv taux naaic, jiex daaih mv gaengh bieqc weic duih nyei ziangh hoc, jiex daaih duqv 13 hnyangx, 18 hnyangx duqv. Maaih dauh janx nor heuc Ron nor, yiem naaiv gorngv ninh zoux youth minister nor, 18 gorngv ninh hiuv duqv nyaah jangx duqv nyei. Ninh gorngv ninh daaih oix daaih nduov make an announcement deix mbuox mienh mbuo, mbuox mbuo nyei mienh jiu-baang mienh muoz-doic, ninh mbuo maaih mienh lunx mienh nyei wuic, oix mbuo mienh Iu-Mienh nyei mienh lunx caux jienv mingh wuov, maaih jiu tong doic jauv nor. Taux daaih ninh zueiz jienv ndau, ih zanc ndau leiz zoih zueiz norm dorngx bei, yie zueiz ninh nqa'haav nqaang. Yie buatc ninh zuqc lui dangh jaang, zuqc pov bouh nyei lui, lui dangh jaang hnangv, zuqc jienv houx. Yie mv gorngv taux zuqc lui houx jauv mv baac, aeqv, m'normh yaac maaih norm normh huin nor, m'jangc dorn, m'jangc dorn zuqc zoux zuqc doz mienh, mv baac m'normh maaih norm normh huin nor, an jienv jiemh jienv jiemh jienv deix, mv duqv zien, ndaai mv zien mv duqv. Zueiz jienv gorngv ninh oix faaux deix gorngv deix waac, mv baac ninh oix longc buoz nienv ninh m'normh, m'normh normh huin zueiz jienv ndau dorngx, yie zueiz jienv longc mangc. Yie zorqv hnamv yie ganh zungv tov zuiz Tin-Hungh, yie zungv mborqv duqv 50% nyei, ninh nyei ตำแหน่ง naaic. Mbuo nyungc zeiv hnangv nor nyei, mbuo zoux zuqc doz mienh, aengx m'normh huin aengx dangh jienv, aengx oix faaux jiex mingh gorngv waac, taan taux waac bun taux jiu-baang mienh muoz-doic mangc, aengx hnangv nor duqv lorh dangh jaang mv guei mv sic faaux daaih souv jienv jiex. O, mbuo mangc taux mienh muoz-doic nyungc zeiv nyei jauv. Yiem nzunc daaih yie daaih haiz gorngv zuqc doz mienh mv baac yie zuqc bun ndortv yaac tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz, yie zungv patv ndortv ziouc 70%, guangc ziepc loh, 10, 20% hnangv. Mbuo lengc jeiv mbuo gorngv mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, lengc jeiv nyei dorh wuov Tin-Hungh waac nyei mienh, gorngv daaih taan bun mienh muangx nor, mv baac ganh corc m'normh huin joux joux duqv ninh nyei horqc saeng, ninh njaaux nyei horqc saeng mbuo se dauh dangh m'normh huin mbuo mv duqv, mbuo zuqc daaih hnangv nor. Hnangv nor, da'faam diuc, mbuo gorngv taux gorngv maaih eix leiz bun taux ganh. Mienh mangc taux mbuo yiem zorng-zuqv nyei puix yiec yinh wuic nyei jauv, mbuo ganh haiz bungx laangc, bungx duqv laangc nyei fai? Mbuo zorng-zuqv yie duqv jiex nyei mienh muoz-doic, wuov hnoi mingh taux mienh norm wuic nor, yie gorngv yie funx daaih yie zorng-zuqv longx jiex nor, yie zuqv deix Polo lui, lui meih nangv, yietc norm jiex mingh. O, buatc haaix dauh yaac zuqv nzoih nyatv nzoih taaih nzengc, yie ganh nduqc dauh zuqv lui meih nangv aqv, bieqc souv jienv. Zanc ga'naaiv yie muangx daaih yiem jienv sin daaih haiz sin jorm, sin namx haiz mangc daaih haiz faan juangv nyei, weic zuqc mbuo zuqc zorng-zuqv hnangv puix mienh nyei aqv. M'sieqv dorn zorng nzoih yangh nduov baeqc nzengc, m'jangc dorn nyatv nzoih taaih nzengc, yie ganh nduqc dauh hapv jangv. Nduov janx gorngv เสื้อแขนยาว nor, mbuo แขน nor se mbui buoz, mv zeiz gorngv nduov lui nyei lungh mueiz ndaauv, lui buoz ndaauv, lungh buoz cuotv daaih ndaauv nyei, buoz lungh mueiz nangv nyei, เสื้อแขนยาว. Mv zeiz gorngv แขนสั้น nor เสื้อยาว, mv zeiz, เสื้อแขนสั้น nor แขนยาว. Zuqc jienv bieqc mingh haiz maiv benx mv puix aqv, mv puix norm yinh aqv, mv bungx laangc aqv. Nor, mbuo ganh haiz hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor, mbuo zorng-zuqv nyei jauv mv puix. Liuz, mbuo mangc mbuo ganh bungx laangc fai mbuo hnangv nor zorng-zuqv nyei jauv, bieqc yinh nyei jauv. Maaih dauh janx naaiv heuc nduov, mbuo laai jiex mbuo hiuv duqv meih mienh muoz-doic zaah mangc. Mv dauh janx heuc John, mbuo buatc norm dorngx naaiv gorngv heuc John Murray. Mv dauh janx naaiv, ninh yiem New York nyei janx. Ninh zaah mangc gaax zorng-zuqv nyei jauv affect zuqc mbuo fai mv affect zuqc. Mangc gaax mv dauh janx, mangc gaax baan mbuo zorng-zuqv nyei jauv naaic, haih nduov benx haaix nyungc, haih hnangv haaix nor mbuo puix duqv mienh mangc taux mbuo nyei fai mv mangc taux. Ninh zaah mangc da'yietv nzunc ninh mingh zorqv lui-houx zuqv longx nyei mv nyatv taaih, ninh mingh taux New York nyei nduov subway wuov nyei, wuov fai yie zaangc wuov. Mingh taux gorngv, O, tov zuiz oc, yie ih hnoi geh la'kuqv gauh baaux nyaanh biauv mingh, mv jangx daaih yie qiemx zuqc 20, 30 cent nyaanh fai 50 cent nyaanh dapv maaiz nduov fai nzuonx nyei biauv hnangv, yie la'kuqv nyei. Yie wuov hnangv nor gorngv yie wuov tov nyaanh. Mienh jiex jauv, ninh yiem naaic nyei mong lengh duqv nduqc juqv ndorn 23 cent hnangv. Mienh bun nyaanh naaic, zorng-zuqv longx nyei, mv nyatv taaih. Mienh bun juqv ndorn 23 cent. Nzuonx mingh ninh funx mangc juqv ndorn 23 cent aqv, mv nyatv taaih. Yietc mong jiex mingh, ninh da'nqaang daaih zuqc zorqv taaih nyatv jienv aqv. Zorng-zuqv daaih doz yiem lui-houx, zorqv taaih nyatv jienv, souv jienv wuov, O, mienh muoz-doic, yie gengh la'kuqv nyei nyaanh mingh, nyaanh mbuoqc mingh, yie maiv jangx dorh nyaanh mbuoqc daaih. Yie tov mienh muoz-doic nqa'haav dauh maaih hnyouv korv-lienh yie nor, bun yie se nyei bun deix nyaanh yie daaih bieqc la'mei nzuonx fai bieqc la'maiv nyei biauv nor. Yietc mong gorngv 27 ndorn aqv. Mienh bun 27 ndorn, daauh nzunc mv nyatv taaih duqv juqv ndorn 23 cent. Nqa'haav nyatv jienv taaih mienh bun 27 ndorn, mbuo mangc gaax ga'lengc ndongc haaix go. Ninh gorngv, bun cing nyatv taaih fai mv nyatv taaih fai mbuo zorng-zuqv nyei jauv affect mbuo, bun mienh mangc gaax mv dauh mienh hnangv nor. Mbuo souv mbuo zuqv zorng-zuqv nyei jauv mienh mangc gaax mv dauh naaiv. Yie oix gorngv taux yietc nyungc, yie lorqc gorngv jatv, wuov zanc yie zoux jienv gong PCC naaiv nyei hmuangx naaic, nyei lead man wuov zanc, Maaih nzunc naaiv yie zuqv wuov kaux oc, zuqv jienv yietc cuotv lui-houx wuov, nduov, njiec ga'pangc ndiev fai naaiv lui-houx wuov. Break time coc yie yangh nyei jauv cuotv nor, haiz ninh mbuo yie study nor, yie serve nor, hingv gaax mangc benx taux daaih. Ninh zuqc nanv nyei lui-jaang zipv zipv benx ninh mbuo mbaix nyei m'nqorngv mbuo yie, meih oix zuqc zorng-zuqv daaih bun mienh zieqv duqv gorngv meih mingh leiz-baaix dorngh nyei mienh. You have to dress up, you grow enough, old enough, you have to dress up. Let people recognize that you go to church. You are the church people. Yie gorngv, I'm not at the church, now I'm at work. Yie gorngv, but no matter, you are growing up, you have to dress up like let people know that you are the church people. Oh yeah, okay, thank you. Ninh tengx zipv yie jiex lui-jaang oc. Yie gorngv mbuo zuqc zorng-zuqv daaih bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo mingh leiz-baaix dorngh nyei mienh. Ninh gorngv yie mangc yie jaaix daaih yie liuz jangx jienv ninh gorngv, ok, zien aqv. Yie gorngv yietc nyungc, yie zinh ndaangc yie mv oix zorng-zuqv lui-houx, yie gorngv taux America deic-bung daaih, yie mingh norm Giduc jiu-baang, yie ndie Finney Church of Christ. Maaih norm hnoi kangv norm gorngv wuov caux yie Janx-America juangc jienv zoux leiz-baaix nyei yie mbuo naaic. Maaih norm hnoi Janx-America gorngv, o, yie mbuo bun maaih buonc meih mbuo, caux jienv yie mbuo bouh singx hnaangx. Nor zoux yie daaih dauh yie mienh lunx mienh hnangv, duqv 20 lengh hnyangx, 25 hnyangx dorngx benx. Ziangh daaih longx longx nyei, mv baac yie ndaauv nyei mv baac. Gorngv heuc oix zuqc maaih buonc caux jienv yie mbuo bouh singx hnaangx hnangv zinh ndaangc mbuo zoux nor nyei. Gorngv hnoi naaiv nyei die gorngv mbuox yie, daaih naaic, meih mv haih hnangv nor zuqv jienv houc njoux joux nyei houx mingh bouh singx hnaangx oc. Naaic yie zuqc gaatv jienv mingh haav loz, mbuo biauv lorz duqv deix, caux bun lui-houx zuqv jienv nduov yietc cuotv nyei, yaauc hnangv deix lai njiec zuqv nor maaih deix zuqv jienv. Houx ndaauv lorz daaih dongh tongv nyei zuqv jienv aqv. Wuov hnoi mingh taux leiz-baaix dorngh kangv norm gorngv mbuox yie zuqv jienv naaiv, maaih deix janx mbuo jiu-baang mingh gox mbuox yie, o, laengz zingh ih hnoi meih tengx mbuo singx hnaangx nor, dorh meih zorng-zuqv longx haic. Yie daaih haiz hneiv nyei. Kangv norm haiz daaih gorngv mbuox yie, jiex liuz meih mv duqv hnangv nor zuqv oc. Mbuo sienx mbuo naaiv nduov อพยพ mienh taux naaiv deic-bung naaic nyanc mbuo fai mienh mv duqv zorng-zuqv hnangv nor, janx-baeqc mangc mbuo mv fangx mueic. Meih mv duqv hnangv nor zuqv jiex liuz naaic, daaih zoux leiz-baaix baac mv duqv hnangv nor zorng-zuqv. Zorng-zuqv jienv naaiv mienh mangc mbuo mv fangx mueic, mbuo zorng-zuqv longx jiex ndaangc mingh. Yie gorngv mienh naaiv yie mbuo mienh maaiz gorngv ninh mbuo mv gunv meih yiem haaix maaiz mv baac meih zorng-zuqv naaic longx jiex ndaangc nor, mienh mangc mv fangx mueic mbuo nor. Yie dorh jaiv guangc ziangh hoc haaix oc, ninh mbuo doic aqv, mv gaengh bouh singx hnaangx mv baac yiem naaic daaih yie yietc liuz maiv zorng-zuqv nyei jauv. Yie yietc liuz juov faaux taux naaiv daaih yie mv zorng-zuqv. Yie buatc taux ndau fu'nyaanh mbuo buatc ziex dauh yunh ciang mbuo ziex dauh zorng-zuqv daaih zoux leiz-baaix nyei jienv taaih. Liuz yie gorngv taux deix jauv bun fin-saeng muangx, fin-saeng gorngv, o, meih mv duqv dorh ninh waac daaih gorngv, fu-sux Tin-Hungh jauv longc jienv zorng-zuqv nyei jauv. Yie naaic daaih yie zorng-zuqv daaih. Ih zanc zorng-zuqv mv baac haiz ih zanc naaiv bieqc laanh yie ganh gaanv jienv taaih guangc nyei, yie mv baac zorng-zuqv hnangv nor. Maaih yietv zuqv jienv bieqc laanh yie haiz mv norm feeling zeiz yiem jienv yiem nqorngv-famv nyei aqv. Naaiv se yie gorngv taux yie nyungc zeiv bun mbuo muangx, mv baac weic Tin-Hungh zorng-zuqv nyungc zeiv weic Tin-Hungh zuqv njang-laangc. Kouv deix, haiz mv nangc benx yiem mv baac zuqv dangh hnangv nzunc taux jiex cin hnangv jeiv cuotv aqv. Naaiv se hnangv nor nyungc doic, yie gorngv taux bun mbuo nyungc doic duqv taux naaiv. Liuz zorng-zuqv nyei jauv hinc cuotv yiem hnyouv gu'nyuoz nyei jauv zorng-zuqv mbenc taux, yiem mbuo zorng-zuqv nyei jauv bun hinc cuotv gorngv mbuo hnyouv gu'nyuoz maaih hnangv nor, mbuo hnyouv hnangv haaix nor. Beiv taux huaang-zaang nyaanh taux daaih oc, beiv daaih fuqv forqv nyei, ndui la'jang faaux daaih cunx jienv daaih taux daaih huaang-zaang nor, mienh hiuv duqv gorngv daaih naaiv ninh beqv haaix daaih naaic, ninh mv jangx zorng-zuqv fai maiv ziouc zorng-zuqv fai, ninh maiv care taux yiem ga'hlen fai yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ninh mv gunv taux naaic. Ninh haih hinc cuotv bun mangc gorngv, o, ih hnoi naaiv fu'nyaanh ninh mangc daaih mv dongh loz, ninh maiv zorng-zuqv, kuv ga'sin daaih zaih fai nor, fai lueic mv oix zoux, sin nzaaux fai, zorng-zuqv jauv mv care fai, naaiv mbuo mangc hinc cuotv bun mbuo mangc gorngv dauh mienh naaiv hnangv zorng-zuqv nyei jauv hnangv nor aqv. Ninh mv oix fai lueic fai ninh mv tongx nimc mienh fai, bieqc taux yinh wuic jauv mbuo mangc taux ninh zoux leiz-baaix jauv mbuo mangc cuotv hnangv nor. Naaiv se taux yiem wuov Taiv Sou naaic, yiem naaiv 12 zaang 34, 35, 35 gorngv, hnyouv maaih nyei haih hinc cuotv dongh mbuo zoux nyei sic. Mienh longx mienh yiem hnyouv yaac bun zuqc longx cuotv. Mienh hnamv waaic yiem hnyouv oix hinc cuotv. Mbuo buatc hnangv nor. Mbuo buatc ziex dauh ndau laangh horngc mienh aah, mbuo zorng-zuqv nyei jauv jangx gorngv ninh mbuo oix zuqv daaih bun mienh zieqv duqv gorngv ninh naaic maaih ปัญหา nyei, oix zorng-zuqv nyei jauv oix hinc cuotv bun ninh mbuo gorngv mv gorngv baac oix zorng-zuqv nyei jauv daaih bun mienh hinc mangc taux gorngv, o, mv dauh mienh naaiv daaih maaih dongh mv nzangc mienh, dongh mv nyungc mienh. M'jangc maaih hnyouv oix benx m'sieqv dorn nyei, mv baac ninh mbuo oix zoux hnangv nor zorng-zuqv nyei jauv naaic, ninh mbuo mv jaiv zuqc mienh mangc, mv baac ninh mbuo zorng-zuqv nyei jauv bun mienh hiuv duqv gorngv, o, yie naaic benx m'sieqv dorn nyei hnyouv. Ninh mbuo daaih hnangv nor nyei aqv. M'sieqv dorn yaac fih hnangv, oix zorng-zuqv daaih oix benx m'jangc dorn maaih hnyouv, oix zorng-zuqv daaih hnangv m'jangc dorn, maaih deix japv nangv zoux daaih zoux sic, oix zoux daaih hnangv nor, yiem hnyouv nyei jauv hinc cuotv daaih bun mbuo mangc taux ga'nyiec zieqv duqv gorngv mbuo hnyouv hnangv nor. Yiem naaiv Matv^taai Sou 12 zaang 34, 35 gorngv, longx nyei ndiangx, mv ziangh waaic, yie maaih hnyouv maaih waaic, maaih hnyouv wuov, Mv benx nyei mienh ninh daaih hinc cuotv zoux sic, gorngv nyei jauv mv benx yiem naaiv. Yiem Ti^mo^tai Sou 2 zaang 9 nor, naaiv ninh gorngv taux mbuox m'sieqv dorn, m'yangc jangc dorn se zeiz gorngv taux gorngv mbuo gapv zunv doic zoux leiz-baaix m'sieqv dorn, mbuo, yie buatc yietc diuc longx haic mbuo Iu-Mienh naaiv, mv gitv mba'biei binc. Ging-Sou gorngv heuc m'sieqv dorn mv gitv mba'biei binc. Mv baac yie hnamv daaih yiem Ging-Sou ninh gorngv taux mv deix jauv mbuo mienh mv gitv. Mbuo heuc mbuo duqv blatc zorng-zuqv jiex ndaangc mingh. Mbuo ganh mienh muoz-doic hnangv gorngv mangc YouTube haiz hiuv duqv gorngv Janx-Laauv deic-bung maaih dauh butv-zoih mienh jiex muangx aqv. Sin zaangc naaic jiem buangv nzengc mingh haaix ndau naaic, ziouc maaih i dauh security guard gan jienv ninh mingh. M'deix dauh ninh nyei bodyguard naaic, mv zeiz gorngv mangc ninh jiex muangx aqv, zuqc mangc gaax ga'hlen m'zing daaih, zuqc mangc nyei ga'hlen, ninh ziouc hemx mienh haaix dauh nimc daaih jiex muangx ga'naaiv hnangv. Ga'nziex mv mangc daaih jiex muangx, zuqc m'zing mangc nyei ga'hlen. Goux jienv ninh nyei kuv naaiv naaic, ninh nyei hungh naaic, mingh ndau laanh mangc ga'naaiv naaic, ninh mbuo daaih zuqc souv jienv gan jienv ga'hlen, m'zing mangc ga'hlen mingh. Weic zuqc blatc zorng-zuqv jiex ndaangc, zorng-zuqv jiex ndaangc wuov, dangh jiem limc, dangh jiem mbu'ndongx nzaeng, dangh jiem mong, haaix nyungc benx jiem nzengc. O, mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv waac heuc mbuo mv zuqc zorng-zuqv jiex ndaangc bun mienh haih affect zuqc mienh nyei wuov, feel mangc nyei jauv nor. Naaiv ninh gorngv taux mbuo m'sieqv dorn m'jangc dorn fih hnangv mbuo zorng-zuqv nyei jauv. Mbuo m'jangc dorn mv maaih duqv ndongc haaix, zorng-zuqv ndongc haaix longx aqv. Janx-Taiv, Janx-Taiv maaih diuc nzung, Janx-Klormv maaih diuc nzung, Janx-Taiv, Janx-Klormv maaih diuc nzung gorngv, คนจะงาม หรือว่าไก่จะงามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง Ih norm คนปากแหว่งแต่งเสียใดก็บ่งาม. Deix gorngv jai oix nzueic nor, zuqc maaih biei camv nyei gorngv diex naaic, jiex nyei baac mienh oix nzueic zuqc zorng-zuqv. Hnangv gorngv sieqv fai m'jangc dorn baengx pien wuov, baengx niouv hnangv, mingh ndongc haaix zorng mv nzueic. Hnangv nor mbuo mangc mbuo maaiz jai la'haaix naaic, mv zeiz gorngv nduei, mbuo mbuo yangh nyei cuotv daaih la'kuotv mbienv siqv jangx lengh lengc nyei, mbuo maaiz fai mbuo mv maaiz gunv fli, mbuo zungv nor longc, se mbuo zuqc maaih biei nzueic nyei, hopv jienv nzueic nyei. Hnangv nor mbuo daaih mbuo zoux wuov lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zorng-zuqv nyei jauv nor, yie buatc mbuo gengh puix Tin-Hungh haic nyei naamh nyouz. Gorngv taux naaiv hnangv nor. Hnangv nor mbuo buatc yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv mbuo m'sieqv dorn, mbuo sienx Yesu mienh zoux leiz-baaix zuqc zorng-zuqv gapv zunv doic. Maaih mienh gorngv siang Ging-Sou gorngv zungv maiv zorng-zuqv yie, mv zuqc gorngv taux heuc yie zuqc norm zorng-zuqv nyei jauv, meih mv zeiz daaih gorngv. Yie oix gorngv yietc nyungc eix leiz bun mbuo mangc liuz setv mueiz aqv. Mbuo jangx duqv yiem naaiv Lugaa Sou 17 zaang 11 mingh lorz 18 yiemc, 10 dauh gomh-huv nyei mienh. Ziouv Yesu jiex jauv mingh, ninh mbuo heuc gorngv, Ndaawitv nyei nduov zeiv-fun aac, Yesu aac, korv-lienh deix yie mbuo. Yesu gorngv, Meih oix yie zoux haaix nyungc? Gorngv, Yie mbuo oix lorz baengc longx, oix zuqc tov meih zoux baengc. Yesu gorngv, Loz aqv, mbuo mingh bun mbuo nyei nduov sin zaangc, mbuo nyei sai mienh mangc oc. Zaah mangc mbuo sai mienh. Gorngv ninh mingh dangh haaix nyungc nqaang, maaih dauh longx mi'aqv. Maaih dauh longx mingh nor, aengx da'nqaang daaih laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu, taux gueic njiec baav laengz zingh Ziouv Yesu. Yesu gorngv, Hnangv 10 dauh mv zeiz? Mv dauh caux ga'nyiec guoqv mienh, Saa^maa^lie Janx, aengx daaih laengz zingh Tin-Hungh, hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh mienh wuov deix 10 dauh nyei. Yie mv buatc daaih, yietc zungv longx nzengc mv zeiz. Yesu maiv gorngv, Ov, mbuo haaix zanc mbuo baengc longx nor, mbuo da'nqaang laengz zingh yie oc, laengz zingh Tin-Hungh. Yesu ninh mv gorngv taux naaic. Mv baac mv dauh nyei hnyouv ganh maaih lengc jeiv yiem hnyouv gu'nyuoz. Laengz zingh, gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv, mbuo Tin-Hungh heuc mbuo zorc mbuo baengc longx, mbuo ganh maaih hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor yiem mbuo nyei hnyouv ganh oix laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, laengz daic weic mbuo, laengz hnamv mbuo, laengz njoux mbuo lingh wuonh wuov dauh. Mbuo zorng-zuqv nyei jauv daaih puix Tin-Hungh nyei, hnamv daaih Tin-Hungh ninh mv aapv mbuo zuqv jiex ndaangc wuov ninh mbuo mv maaih nyei. Se lengc jeiv mbuo taan Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Hnangv nor wuov, yiem mbuo nyei hnyouv, Ging-Sou mv aapv mbuo, yiem mbuo hnyouv ganh oix fu-sux Tin-Hungh. Mbuo bun jaax-zinh gorngv zaqc nyei, mbuo bun jaax-zinh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix camv. Mbuo bun jaax-zinh ndongc haaix, mbuo haih zorng-zuqv puix ninh ndongc haaix. Ninh hnangv gorngv ninh bun mbuo yiem maaih jaax-zinh nyei, yiem mbuo nyei maengc zeiv buatc Tin-Hungh gengh longc jienv bun mbuo horpc zuqc tongx nimc nyei, mbuo zorng-zuqv puix Tin-Hungh. Tin-Hungh buatc Tin-Hungh mv longc jienv mbuo mbu'ziex, mv nangc mbu'ziex yie baengh baengh nyei, zorng-zuqv hnangv nor duqv. Tin-Hungh mv gorngv mbuo, mv baac yiem ganh nyei hnyouv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo buatc I^saa^laa^en nyei nduov, mv zeiz I^saa^laa^en, mv baac Muslim, Islamic nyei mienh hnangv nor, bieqc leiz-baaix dorngh se heh tutv nzengc an daaih wuov. Mingh taux zanc mv zuqc gorngv heuc mbuo hnangv nor ngorc nyei gueic baaix aqv. Mbuo naaiv bieqc zueiz jienv youh gau, zueiz jienv ngorc ngorc duqv, mv baac nduov Islamic nyei mienh bieqc hnangv. Bieqc taux haih heh tutv guangc nzengc, mv bun dorh heh bieqc, mbuo yaac mv tutv jiex heh. Zeiz saah? Tin-Hungh mv heuc mbuo tutv heh. Yiem mbuo nyei hnyouv, Mbuo buatc mbuo haaix jangx gorngv mv zien nor, mv baac ninh mbuo zungv ndongc naaiv. Bieqc miuc nyei ziangh hoc, janx-tong siang bieqc miuc nyei ziangh hoc, mienh mingh daanv zorng-zuqv longx gorngv m'sieqv m'jangc zuqc aav sai daaih buix zoih nzengc, heh mv daapc mingh taux wuov gueic jienv, cing-mborqc mun gorx daaih zuqc gueic jienv. Mbuo mv gueic, mbuo yaac daapc jienv heh, daapc jienv naaiv gingh daaih. Naaiv ninh mbuo nyei hnyouv, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo bun jaax-zinh mbuo Ziouv Tin-Hungh nziex. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.